Vertu til Reebok Fitness. Engin binding. Þeir eru sterkir hann að áramót toprættir. Toprættir solning. Með það sem maður er búin að vera að hugsa þessu um með liðið, þá held ég að vera í lýsi. Þannig erum við með gríða sterka knapa sem eru vel hæstaðir. Þeir eru, ég veði á þá, þeir eru helviti magnaðir. Lýsi, ég verð auðvitað að segja exporthestar og rýmnir. I say rýmnir, exporthestar. Ég held að toprættir. Nú náttúrulega liðið hans ella sig. Gang Milan. Ekki, gang Milan. Toprættir Solning, held ég að vinni. Gang hæstar. Rýmnir export hæstar. Toprættir. Verði ekki að segja rýmnis hæstar. Rýmnir export hæstar. Ég ætla að veðja toprættir. Rýmnir export hæstar. Toprættir. Solning. Ég held jafnframt að toprættir Solning muni vinna liðakeppnina. Þið vona að verði hrímnir og exporthestar. En ég veit samt að Gummi og þeir í toprættir og í lýsi þeir eru náttúrulega eftir að verða líka grimmir en ég vona að verði hrímnir. Já, fyrst þegar ég má ekki nefna mittli þá svona ég veit það ekki, maður er náttúrulega ekki alveg búin að sjá hvaða hesta menn mæta með en hérna lýsi ekki svolítið líklegi bara aftur um það, toprættir fínt að gera það aðeins örga, þessi Já, hvað er það skemmtilegasta liðið? Það er mér rétt að andan í þetta og vinnur Toprættir Solning Kriðasterkir Það er Hrímnir exporthestar að sjálfsögðu okkar heimalið hérna í Mosóbænum þannig að áfram Hrímnir export Góð, nú verð ég að standa með Mosó það er bara þannig alveg eins og Berglind. Við verðum að peppa upp hrimnisliði, exporthestar, ekki spurning. Ok, ég held að þetta verði, það verði toprættir Solning. Ég held að ég treysti bara mína menn, spótna heima hefði tagið þetta. Ég hef fulla trú á þeim og ég held að ég eftir að koma sterkir inn. Það verður ekki bara lýsi. Og ég held að toprættir liði endi uppi sem sigurvegari. Exporthestar og Hrímnir. Toprættir. Hrímnir exporthestar. Toprættir Solning. Það var Hrímnir exporthestar. Toprættir. Hrímnir exporthestar. Toprættir. Toprættir vinnur. Það er hérna Siggi Lísi. Ég denk toprættir kann gewinnen. Ég held bara Lísi. Ég svona, ég myndi segja kannski að líklegastir eru þeir sem hafa tekið þetta undanfærin ár, það sé að toprættir Solning. En svo veit maður aldrei náttúrulega með nýjum knöpum og breytingum að hestakosti, hvernig þetta þróast. Ég held að Árbakki getur verið sterkur, Hrímnir líka eða auðvitaðsjálega. Ég segi bara Hrímnir. Það er spótt heimahagar, ég held að þeir vinni þetta sko, ég held að það sé að. Sé bara þannig. Hrímnir exporthestar, tekur samanlagt. Já, varðandi liðið, þá held ég að toprættir Solning komi mjög sterkir inn í vetur og standi uppi sem sigurvegari í vor, en ég svona innst inni þá náttúrulega heldum að með sínum mönnum hérna úr hverfinu, hérna spót.is og heimahagar. Það er náttúrulega okkar lið hérna á þessu svæði. Með þolinmæðin að vopni getur maður orðið bestur í heimi. Egils gull, okkar bjór.